Саха сирин спордун уонча сылга халайан кэлбит Михаил Гуляев физическэй культура уонна спорт тиһигэр педагогическай наука докторын үрдүк аатын ылбыта. Бу күннэргэ дойду киин үрдүк үөрэхтэрин кыһаларын бөдөҥ учуонайдара докторскай үлэни 100% билинэн өйөөтүлэр. Баһылай Посельскай сырдатар. Аҕыйах хонуктааҕыта педагогическай наука доктора Михаил Дмитриевич Гуляев үрдүк докторскай аатын утарар бүрүгүтэ уон дьыала киирэн Москваҕа Россия государственнай физическэй культура уонна спорка университетын диссертационнай сэбиэтигэр көрүллүбүтэ. Киирбит үҥсүү олоҕо суоҕунан Михаил Гуляев докторскай үлэтигэр улахан научнай сыанабыл суолта бэриллибитэ. Дойду киин үрдүк үөрэхтэрин кыһаларын бөдөҥ учуонайдара бүүс-бүтүннүү бигэргэтэннэр, докторскай үлэни 100% билинэн өйөөтүлэр. Мэҕэһэ Михаил Гуляев республика общественноһын кытта көрүстэ. Максим Кирович Аммосов аатынан университекка Саха Республикатын наукатын учуонайдара, физкультура уонна спорт эйгэтин салайааччылара, эппиэттээх үлэһиттэрэ түмүстүлэр. Михаил Гуляев Саха сиригэр физическэй культураны уонна спорду салайыы систиэмэтигэр көмүскээбит докторскай үлэтин билиһиннэрдэ. Михаил Гуляев докторскай үлэтин өйөөннөр элбэх киһи тыл эттэ. Онон докторскай үлэ мөлтүөхтээҕэр өссө күүһүрдэ, суолтата эбии улаатта. Тиражировать, рекламировать, пропагандировать, популяризировать ту научную работу, с которой мы сегодня все хорошо познакомились. Не возражаете? Нет, я думаю, что мы как раз вот здесь едины. Михаил Гуляев Сахабыт сиригэр физкультура уонна спорт сайдыытыгар киллэрбит уонна киллэрэ турар кылаата сүҥкэн. Баһылай Посельскай Саха телевидениетэ, Дьокуускай.